Soifo manuia ala mai o le whaopoponga tala i o VAIFANUA le Samoa Entertainment TV mai a pia. Ua silia le afa sene tuli i talo na whaamai mai le sootanga i le malo falani ma Samoa. Masanga pati patia i le na whaawo i le so lua o le vai asonei na nafi le so sufa o Iulai. E whaamna tuai wha le vao malo le saolotonga po le tuto tasi o le malo falani po lana pastel. O le whionga sui pa le mia muli pola ana losa ale muli o ilo na tūlanga wha pa le mia mo le taiminei. Na saunua wha apito e whai masui o Samoa tuto tasi e mo moli wha amanui il malo falani Republic. O le vala lata lava lea falani ma Samoa le 5 tausanga na wha vai ai loa i Samoa lona ofisa le Embassy of France in Apia ia Februari o lua o lua 5. Saunua muli pola ua peila wa fo i falani o isi wha pa anga Samoa i meta wati nai. Wa au mai fo ilong lango falani utatu tinu e ala ifso soani mo ngaruenga wha atino wha asanga isuinga o le tau o wha asao ta penanga mo me tupu wha fuasei o le pulea o ota male soifua malolo ina. Ua maua fo ilifso soani mai a falani ngaruenga tau le puipuinga o tatu wa tovasa o le taliatu i whalavlave tupu mal puipuinga o siosi o manga. Ele imamawa tufoi o na toe taliu au malanga mai falani. Sa tari malo ai Samoa i tūtau i le whaafua loa ina pea o anga i whanua ma whaasau. Ma matua il whaamanuia Samoa il whaamatuino tūtau ta sipo le saolotongo Falani Republic e pei o na pāti pati ai fo i Samoa nei. E nisi o TALA, wa sa umalama e a wa oisa mea fau e le tangata whaasalalau. O le isi le na whaupunga ta mai ta i whaasalalau Professor Monica Tupua Knight mai Australia. O lo whaia le au unga whaapitoa 5 aso mo le visenga le whaasalau Samoa. O le visenga whaapitoa le lo whaia le poto le ngangana le lotoa a le University Samoa i Vaivase. Ua mauawa noa ia le visenga tu stala le NUS malatou mai tua. O lo fia whaalawa i tele le sila fia ai o se whaamanatu mo ta mai ta i whaia onga o le visenga tu stala. O mata upo le visenga o le aso mua e au fia i whaatulanga ina o vaenga i te tapena iai o se tu sitala. E pe o soli tu la fono o tiosi o manga o tangata o anga i whanua whaapolo kiki maisi. Ma vai i vaenga e taito o whai le pepa e whaawa oi o na tusi se tala o mea tutupo le na aso e a inga i se soli tu la fono malonu so o tanga i le tangata whaapena fo i se whaataita inga o se tala i le si o manga o se tala e so o tanga i le tangata soifua o anga i whanua mtulanga whaapolo kiki Samoa. O lea o onga le nei e whaawau i le aso lulu o stofi ma le aso wharaile whaapena fo i le vai aso fau. Ma le whaamoi mua ia umane wa poto lea li imal tamaita e whaatino ngā ruenga mauna mtawha ioi. E ngā whatauli mai na ai le vai tau o iei Samoa i aso nei. Ai o le sila fia e 5 taita ina ai le whaatino ngā ruenga. Ia sao ma fausia tala mai mea moni ia avea foi o sea o ngā mo se isi ai o le tufai nātou whaamtalanga mo le sila fia. Ai mai se o tūlanga e pe o suinga o le tau ma me tupu o so uma. Ai o le sila fia e fo i e tusi tala o le esenga o le tusi ino le tala i me tupu mai tala e atina e aitangata soifua ai o angawa so uma i lunga o fiso o ta inga whaauna po nei. Mai le toa 5 sfutolu tangata palo ta whale alili tasi le ana mo li el whamsinonga. Ilo la tau le whaalo alongia o polo inga al whamsinonga. Lua se fuluono i la tau lena wha amaunia mo lianga. E au fiai malili nofo vaenga o tawhatafa. 5 se lau tala al saltupe e tongi whaamsinonga i munu. Whaangata i le aso se fululua o au kuso i le se fululua i le auli. Whaamotu le tia sewa tawhatafa. E le se salatupe o na ole unga o na ngase. Julieta elu tala pitanga o sa Leilua. Lua se lau tala ala na sala. Rosa le muso sa Leilua e lua se lau tala. Sosefina e lama o malai malu e lua se lau tala. Tongi whamsinonga. Tia whaula i whai o malai malu. Lua se lau tala. Sua ese fisa o matautu. 5 se lau tala. Lena Sharon Paulo sa talo. 5 se lau tala al saltupe. Feleti nai o matautu fale a lili. 5 se lau tala. Ngalusina Felice Fiti. 5 se lau tala. Ioane Fuivelo matautu fale alile 5 se lau tala. Tusa Fatu Timo 2 se lau tala. Ulima Simiti matautu fale alile 5 se lau. Vavae Fuyalo 5 se lau tala matautu fale alile
Maunga Manu Matautu Falea Lili, Lima Selau Tala, Salvation Edwin, o Matautu Falea Lili, Lima Selau, Tawa Fa'afua Matautu, Lua Selau, Tawa Fa'afua Elikana Tupo, o Falea Lili, Lua Selau Tala, Te patua na e whaauunga whiwa Matautu Falea Lili, Lima Selau Tala, Levasa Fuipo, po o Levasa Fuipo, Elisaia Levasa, e Lima Selau Tala, Soi Lalovi, o Satalo, Lima Selau Tala, Matua Itonga Bob Soalo Vauvai, Lima Selau Tala, Tafau Malo Sayala Tafo Satalo, Lima Selau Tala, Fa'amativa Peter Joe Sinamonga Leilua Falea Lili Lua Selau, au mua Isaiah La Meko, Lima Selau Tala, au Cristino Pe au Lutuanuu, Lima Selau Tala, Savali Taunu o Matautu e Lua Selau, Taveu Waso Satalo, e Lima Selau Tala, ia tongi sala tupe a o lei, Tala se fululua, ile aso sfululua au kuso. O le fai unga lea whaamsinonga na tu ina mai, ile aso se fulu lima o yulai lea so. O le mta upu lea na tal sangaina pe na whaoina atu e le officer lo yasili, ile whaamsinonga. O le tu malo leo falea li tasina manu malo ma ia ile fionga toe lupe pa umuli nukuone semol palo tatelo au kusa lua o lua lima. Peitai, o le Tanielu matai o le tu malo na whaia ina tu iloma tusalan selo tala meko. Ile whaamsinonga o palo tanafu ai o le mta upul tu la fono. Ai taloi tau mangal whaamsinonga o palo tana leo o ane ai ila tau ne isili ele lima se fulu. Ma amatua il tal sanga le officer lo isili whaasanga ia ila tau. Ilo la tau leo sita ia polo ingal whaamsinonga. Ma whaamao ni ai ilo la tau solio tu la fono. E ia ile whaai unga e pei o na au mai ai. Ia whaasalanga tupe mole to o lua se fulu ono. O lo whaawau lawon tau fia vai tama i New Zealand i le taimi nei. O le whainga vai tama Samoa le ova ai i tuatu pe a mai a ona li liu tamai titi. I le umane o le wha liu ngā le whaamsinonga. Ai ova ai nei i ai i le wha mautule o tūlanga i mautinoa o mātua e vanti ei tamai ti le lei i le ini mōlianga na a fia ai whaasoli tu la fono. Ma whaia le home study i New Zealand. Ai o le whai unga le nā le whaamsinonga e fua i le sā i linga o le ainga. E mana umia ai foi o na whiutana i ma New Zealand. Mō le whaatau ngō fia o le nā la sanga pe a whaapea whaatino e New Zealand le home study e pe o na sauno le office sili o le mtanga ngō whaamsinonga Samoa le sunga pali i John taima le langi. Wa mori mawina fo i whainga pepelo i si mātua i mai New Zealand i le pu e mai o ata pepelo i whaatino i le vaitama mai maua umalava e whasota inga whaona po nei. Wale o toe sao fo ina pepelo a mātua Samoa i New Zealand. O isi vaitama o le whaatino i lungo pepa ai leo o mai mātua i Samoa e saini pepa o whanau o le ao lātou vaitama. O mātua tonu lava nā lea iai leisi whale tonu lea na mōli mawina talui nei i whanau na vaitama atu ai avatu sawa ina e mātua ma mau atua i loa i le tu la fonua New Zealand wafua i le tau whinga lewa iai nei. E le a fia le sitiseni o le tamaititi wa umo na vaitama vanga na ile tue whafo i mai o le tamaititi i Samoa ai tu maulava lona sitiseni New Zealand. O talanayo VAIFANUA le Samoa Entertainment TV mai pia whaupopo mai le fia tai au ai whaasai fuia.